Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Bapak Ibu yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala, kita lanjutkan kajian kita, yaitu tentang tazkiyatun nufus, dengan mengambil hikmah dari kisah Nabi Yusuf alaihi salam. Kemarin terakhir, bagaimana Nabi Yusuf dengan jiwa beliau yang suci mampu menolak hawa nafsu dengan ujian bagi laki-laki yang paling berat tu wanita. Dengan harta mungkin ndak begitu kuat ujiannya. Dan fitnah umatku itu, kata Nabi, adalah wanita. Dan sejak dulu memang wanita fitnah paling kuat. Dan Nabi Yusuf lolos. Dan fitnahnya, ujiannya sempurna. Bukan ujian saketek. Dengan seorang wanita yang sangat cantik, yang sudah termakan budi pula lebih kurang 15 tahun, di tempat yang tidak akan dicurigai orang karena sudah biasa di sana. Kemudian di kamar yang dikunci tujuh pintu, tertutup rapat. Kemudian dengan kondisi fisik dan jiwa di usia 25 itu sedang apa namanya tu? Sadang tagih. Dan urang marabahan badan ka awak. Mampu beliau tolak karena takutnya kepada Allah. Ha, tu kaji awak tang. Tapi lah awak pasan tang, jan mintak lo ujian cak itu leh. Ndak lolos beko. Ndak ka lolos. Ndak usah. Karena beda level. Karena level Nabi ujinya nu mode tu. Wak lalu-lalu se muko kadan agak rancak tagijau aja dinyo. Aja nan ka mode tadi leh. Lalu se jadi, eh. Ha, lah. Lah, eh, lo je nak. Nah, bahkan terakhir beliau diancam. Diancam untuk mau, Pak. Bara barek ujian. Dan agiah pilihan, mau masuk penjara atau mengikuti keinginan wanita. Bahkan kondisi yang sesulit itu pun beliau pilih penjara. Nah, lanjutan kaji wak adalah surah Yusuf ayat 36. Kejadiannya beliau sudah di penjara. Halaman 239. Bismillah. Nah, di penjara, Bapak Ibu yang dirahmati Allah, Sabananyo ko kekecewaan. Wak ndak salah. Tapi untuk menjaga nama pejabat ko, Pak. Nama baik pejabat negara. Apa caronyo? Bialah panyaruannyo, manjago namo baiaknyo. Dan itu akan terus ada setiap zaman. Demi manjago namo baiak si tadi, ha, panyaruan sanyo. Termasuklah Nabi Yusuf waktu itu. Yang tidak bersalah, bahkan karena membela agar dirinya tetap benar dalam kebenaran, dipenjarakan. Tetapi menakjubkannya, kecek ulama, bila dalam penjara ndak putus asa dah. Urang ketiko lah tibo masalah, nyo lari ka ma? Mencari hal-hal yang untuk menghilangkan. Bahkan kepada doso nyo pai. Tapi Nabi Yusuf di penjara tu malah beliau titik awal, titik awal tu buatnyo, keberhasilan dakwah beliau di Mesir dari penjara tu lah. Karena di penjara tu beliau ndak pai lalok-lalok doh atau merenungi nasib, apo bahaso awaknyo? Maratoki untuang. Nah. Ndak pai maratoki untuang beliau dalam penjara doh. Ah, di penjara tu urang kan ndak kama-kama. Di situ-situ saja. Maka beliau gunakan untuk mendakwahkan agama. Karena masuk penjara ko urang nan talangkang-talangkang sadonyo. Ah, beliau gunakanlah tu untuk mendakwahkan agama. Nah, di antaronyo, nan masuak penjaro tu sia? Di ayat 36 ko disebutkan, nan masuak penjaro tu ado duo. Duo urang. Nan ciek tukang minum, nan ciek tukang masak masakan raja. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wa dakhala ma'ahus sijna fatayan. Dan bersama dia masuk pula dua orang pemuda ke dalam penjara. Fata. Fata ko, kalau pemuda ko syabab. Syabab, pemuda. Di bawah pemuda ko namonyo fata. Kalau bahasonyo remaja, anak-anak remaja. Tapi yang lah kuat untuk kerja. Qala ahaduhuma inni arani a'siru khamra. Salah seorangnya berkata, "Sesungguhnya aku bermimpi melihat, aku bermimpi memeras, a'siru, memeras." Awan tu juga disebut mu'sirat. Mu'sirat, karena mangaluan aianyo bantuak barameh. Kalua aianyo. Mu'sirat. Wal asri, asal katanyo itu je. Asara, memeras. Bawak manggunoan wakatu ko memeras. Memeras keringat, memeras pikiran, ba hasilnyo baik. Wa qala al-akharu inni arani ahmilu fawqa ra'si khubzan ta'kulu at-tayru min. Dan lainnya berkata, "Aku bermimpi membawa roti di atas kepalaku dan dimakan oleh burung, ta'kulut tayr." Dimakan burung daripada roti tadi, dimakan di buruang. Nyo manjujuang roti, ha, tibo buruang manyamba roti tadi di ateh kapalonyo. A permintaan urang nan masuak panjaro tadi, "Nabbi'na bita'wilihi." Kabarkanlah kepada kami tentang takwil mimpinya. Nabbi'na. Asa katonyo naba', an-naba'. Naba' ko berita besar. Di urang ko berarti dinyo maraso bamimpi baduo, sapangkek lo malam tu bamimpi baduo. Dan sangat berkesan inyo bantuak suatu yang besar. Sehingga, "Nabbi'na, beritakanlah kepada kami, yo gadang na pangaruah no ka ati kami, mimpi kami malam," cek. "Inna naraka minal muhsinin." Sesungguhnya kami melihat kamu adalah orang yang muhsinin, orang-orang elok. Bararti urang nan masuak panjaro ko tahu, kalau mancaliak roman, ko ndak urang Talangkang nan masuak panjaro ko doh. Ha, tu. Caliak wajahnyo, wajah Nabi lah. Ndak mungkin urang ko masuak panjaro karena salahnyo. Bararti ado nan mamasuak no. Sahinggo tampek batanyolah inyo di Nabi Yusuf ko di urang panjaro. Jawaban dari Nabi Yusuf bukan manjawek mimpi. Tu dulu. Di ayat 37 ndak mimpi tu ni jaweknyo doh. Atu, qala la ya'tikuma ta'amun turzaqanihi illa nabba'tukuma bita'wilihi qabla an ya'tiyakuma. Nabi Yusuf berkata, "Makanan apapun yang akan diberikan kepadamu berdua, aku telah dapat menerangkannya kepadamu tentang takwilnya sebelum makanan itu sampai kepadamu." Lalu, Nabi Yusuf ko ndak jawek itu, ndak tanyo mimpi. Beko makanan nan ka tibo ko, ko, iko. Nan disabuikan dek Nabi Yusuf, makanan nan ka tibo tu galak urang sadonyo. Baa kok galak urang di panjaro tu? Makanan tu ndak ado pernah dan tidak mungkin ado di panjara tu. Beko akan datang apel diantan makanan awak. Kemudian lamak-lamak lah. Ado pir, ado ikan baka, ado ayam singgangnyo. Itu galak urang di panjaro ko. Alun ado pernah. Karena penjaronyo pun penjara paling kejam. Balatakan Nabi Yusuf ko di penjara paling kejam. Malah ado makanan model itu, singgang ayam. Galak urang sadonyo. Sadang galak-galak mancemeeh tu, tibo urang mantan. Persis yang dijalehan dek Nabi Yusuf. Tamanuang urang sadonyo. Takajuik urang sadonyo. Di siko hikmahnyo, Pak. Ko maambiak ati. Kalau teori dakwah, guys, ndak ngecek lu doh. Ambiak ati urang lu. Tersepona, terpesona urang jo awak. Yo, hebat no, eh. Barati ndak panduto urang ko doh. Yo, urang hebat ko. Sahinggo nan ka dikecekan urang mambanarkan sudah tu. Mayuan urang. Mang tibo nan makanan lamak-lamak tadi, buah-buah lamak-lamak tadi. Barati urang ko ndak urang sembarangan. Baa kok payah awak badakwah ka urang kini? Ati urang ndak taambiak doh lah. Bahkan lah sudah ngecek, sia deh. Malah kamu urang, urang lah katiko apo itu je kecek urang, sia deh. Ndak jaleh urang awak sia tu. Tapi kalau lah tahu urang sia awak, Nabi sallallahu alaihi wasallam berdakwah, jaleh ni urang sia baliau. Itu pun lah jaleh, lai indak amuah jo urang kadang. Urang Quraisy tu. Apo lai nan ndak, urang Indonesia datang ka Makkah, pai badakwah situ. Pangana urang tu. Lai ndak jaleh. Ndak jaleh. Itu strategi, Pak. Jadi, kalau apak-apak ka badakwah, ambiak ati urang lu. Buek inyo terpesona jo awak. Itulah amuah sinan danga kecek tu. Awak nan amuah danga kaji Ustad-ustad gadang-gadang tu, syekh-syekh tu, kan pas kesan pertama, "Ih, rancak kajinyo." Di pertemuan pertama tu, lah tertarik wak ceramah beliau di YouTube tu kah. Tapi kalau lah pertamo, iko kaji, lah, lah. Urang lah rancak kaji sudah tu. Lah salah se nampak leh. Tu. Ado iklannyo dia. Kesan pertama begitu menggoda, tu paralu tu. Nan pertamo tu. Nah, kecek Nabi sasudah tu, "Dzalikuma mimma 'allamani Rabbi." Itu sebagian yang diajarkan oleh Rabbku kepadaku. Tu dakwah beliau lai, "Inni taraktu millata qaumin la yu'minuna billahi wa hum bil akhirati hum kafirun." Sesungguhnya aku telah meninggalkan agama orang-orang yang tidak beriman kepada Allah, bahkan mereka tidak percaya kepada hari akhirat. Intinyo, Nabi Yusuf maajak urang bariman ka Allah tu. Diajak urang bariman ka Allah setelah urang terpesona dengan beliau, yakin dengan beliau, akan kehebatan beliau, kebenaran beliau. Baso beliau ko ndak panduto. Kan urang ndak amuah maiyo, antah iyo antah indak. Tapi setelah Nabi Yusuf, ternyata yang dikeceknyo benar, berarti urang ko ndak panduto. Nah, itulah kira-kira. Intinyo beliau berdakwahlah di dalam panjaro tadi. Berdakwah, berdakwah, berdakwah. Sampai hampir seluruh urang di panjaro tu masuak Islam. Hampir. Nan bangkang-bangkang ado jo yang masih bertahan jo agamo nenek moyang, pis ketek. Dan di panjaro tadi tu, dirubah dek Nabi Yusuf tata cara iduik urang. Dek lah bariman, tu diaja. Maksudnyo, adab-adabnyo baa, baa awak urang bariman ko akhlaknyo baa, diajarkan oleh Nabi Yusuf. Sahinggo barubahlah panjaro tadi dirisi urang-urang jahat dengan barisi orang-orang yang baiak-baiak. Bantuak pasantren istilah awaknyo. Pasantren jadinyo panjaro tu. Bedanyo panjaro jo pasantren kan itunyo. Panjaro ko isinyo sia? Urang-urang jahek. Pasantren ko urang-urang baraja elok, urang-urang elok, urang nan baniat jadi urang elok, ko isinyo. Dengan dakwah Nabi Yusuf, panjaro yang isi urang-urang jahek tadi barubah jadi pasantren. Bahaso awaknyo gitu. Sehingga menakjubkan bagi yang di penjara ko namanya, para-para sipir. Ndak banyak karajo sipir ko lai. Urang patuah ka Nabi Yusuf di dalam tu. Nan ka disuruahan babisiak ka Nabi Yusuf, so, kecek ka urang tu, beko, mandeko di. Ka sipir ndak patuah urang tu. Ka Nabi Yusuf patuah urang tu. Ha, itulah, Pak. Sehinggo berubah panjaro tadi. Dan yang paling menyedihkan di urang sipir tu, Nabi Yusuf kalua panjaro. Cameh sipir ko. Sialah nan ka manuan di dalam ko lai, wah. Namonyo tu, guru gadang neh. Nan ka mangontrol urang ko. Nah, kan. Kalau sipir kan main lakak sajo kalau ndak patuah urang. Nabi Yusuf tentu tidak mungkin. Jo hatinyo yang diambiak. Ternyata dakwah tu berhasilnya dengan apa, Pak? Kelembutan. Kelembutan. Ambo dapek anu patang, sabalun ko, yang alun pernah terfikir sabalunnya, atau, "Qul hadhihi sabili ad'u ilallahi ala basiratin ana wa manittaba'ani." Katakan, hai Muhammad, inilah jalanku. Yaitu jalannyo di atas hujah yang nyata. Aku mangajak kepada Allah atas hujah yang nyata. Karajo sia? Karajo aku dan orang-orang yang mangikutiku. Itu mandakwahkan agamo, mangajak ka Allah. Nah, kajian tafsirnyo, a nan ganjia dalam ayat ko, Pak. Ulang deh. "Qul hadhihi sabili." A nan ganjia situ. Apak Cong nan tahu tu nyo. A nan ganjia situ nyo. Kalau ayat ko lah cok duo tadanga, "Qul hadhihi sabili." Sabili ko saharusnyo kato-katonyo, "Qul hadza sabili." Karano sabili ko muzakkar, laki-laki je. Muzakkar. Kalau hadhihi sabilati, karano nyo muannas. Saharusnyo baitu bunyinyo, "Qul hadhihi sabilati." Tapi ndak, "Qul hadhihi sabili." Ternyata, bako padusi, a beda padusi laki-laki, a beda ayah jo amak. Ah, nan punyo amak, a beda ayah jo amak. A bedanyo, Pak? Ayah pambangih, aleh. Amak panyayang, kan? Banalah. Kalau awak babuek salah, apak ko bangih. Makin salah, makin bangih. Kalau amak, nyo bangih, tapi sudah tu nangih. Rusuahnyo. Rusuahnyo mancaliak anak ko. Ah, tu nangih sajo. Ibo, kasih sayang. Maajak urang ka Allah ko ruponyo jo sifat keibuan tu nan rancak. Jo kasih sayang. Baru berhasil. Tu kan di ujuang surat Yusuf ko tu. Ayat 108. "Qul hadhihi sabili." Jo kareh-kareh bisakah? Bisa jo. Tapi ma nan labiah sukses? Jo lemah lembut. Sifat seorang ibu, seorang wanita. Kalau lah caro apak sasadonyo dakwah ko. Kareh-kareh sen, kareh-kareh badangkang, ndak barasil. Malawan urang. Malawan. Tapi kalau jo lembut, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kalau kareh-kareh urang Abu Jahal, Abu Lahab, kalau jo kareh, kareh lo urang tu. Lai lunak Nabi lai kareh jo urang tu. Apo lai Nabi kareh-kareh. Ha. Tapi dengan kelembutan tadi tu runtuah. Runtuah dia. Seluruh tembok-tembok kesombongan, kesyirikan yang ada di Mekah. Ada Buya Agus Rizal tahun 2002 dulu, masih takana dek ambo. Waktu dakwah sunnah mulai masuak ka Bukittinggi lah. Sadang bakareh-kareh. Sadang iyo namonyo urang baru dapek ilimu silek. Kamari manyipak, dapek paga, sipak paga, dapek batang pisang, sipak pisang. Iyo baru namonyo. Iyo samangaik. Samangaik tu. Sehingga muncul pertentangan di masyarakat. Kaji kareh. Akhirnya, Waktu itu Buya Agus Sila alun MUI lai. Tapi dalam ceramah beliau sampaikan, datang urang ka ambo, untuak ndak amuah lunak-lunak doh, Buya. Awak, kalau jo lunak-lunak, bilo umaik ko ka elok? Harus bajaleh-jaleh, harus bakareh-kareh. Ah, kecek Buya ko, tolong buek itam di ateh putiah. Kalau jo kareh-kareh akan barasil, ambo sato. Pi jaleh-jaleh, wah. Ah, ndak lo barani urang ko doh. Jo kareh-kareh pasti barasil. Ah, cubo kesepakatan. Cubo jaminan. Manjamin ndak? Ndak lo barani urang ko. Cek beliau. Ternyata memang ndak. Lari urang kalau jo kareh. Walaupun batua nah kadang dek kareh lari jo urang. Jo lunak mungkin awalnyo lari, tapi setelah dipikia no, eh, batua mah, baliak no liak. Kareh larinyo. Dipikianyo, batua mah. Tapi ka baliak tu pikia lo urang ko kareh-kareh seneh. Ndak jadinyo baliak. Jadi, dakwah tu keberhasilannya dengan kelembutan. Ah, ko bagi awak. A beda awak jo sahabat, carito awak dulu. Kelembutan. Pikir, risau. Caro mancaliak urang ko beda awak jo sahabat. Awak mancaliak urang ndak taat, bangih. Bangih awak. Sumbayang se indak. Bangih awak. Tu ah, bajilbab se indak. Bangih. Bangih. Mancaliak urang buek syirik, bangih. Kalau sahabat bah, manangih. A bedano tu? Mancaliak urang ndak sumbayang, ibo awak dino eh. Mancaliak sakik ati mancaliak. Ha. Beda tu, Pak. Ah, Nabi jo sahabat diajarkan tu ibo mancaliak urang bermaksiat. Kalau jo bangih, tigo kali talok mandatangi urang. Jo bangih. Diajak, nah, ndak jo mah. Diajak, ndak jo mah. Ah, katigo kecek lai. Ah, tasarah sajo lai. Tu jo bangih, no, no. Ka masuak narako, masuak narako salah surang. Eh, jaleh lai tunjuakan. Tu jo bangih. Tapi Nabi mandatangi Abu Jahal bara sampai 70 kali. Dek a tu? Dek ibo. Eh, ibo awak ni. Ibo awak ni. Ibo. Ndak ado datang ibo ko lai dah. Dek ibo badatangi jo. Dek ibo datang jo. Dek ibo badatangi jo. Ah, ndak ado datang ibo ko lai dah. Samo jo urang gaek lah ka carai. Bamasalah urang gaek cakak. Tapi lah tuo-tuo. Baa kok ndak carai? Ibo awak. Ibo sajo nyo. Nyo lah tuo-tuo. Nan laki-laki lah umua 65, padusi lah 60. Tapi cakak tang. Ibo awak gaek tu. Lah ibo sajo. Ndak ado datang ibo ko dah. Ibo awak. Kalau contoh ekstrimnyo ado. A beda sahabat dakwah ka Bali jo awak dakwah ka Bali, kan itu caro. Kalau sahabat dakwah ka Bali mancaliak urang bermaksiat di tapi pantai tu, manites air matonyo. Manangih mancaliak. Sarancak-rancak ko urang ka masuak narako, ka jadi bahan narako, manangih. Mancaliak, manangih. Maneteskan air matanyo. Kalau awak ka tapi pantai Bali, manetes air liurnya. Ndak air mato nan netes no. Itu beda awak. Ah, bedanyo kiro-kiro jauah saketek ko. Jauah. Ndak air mato nan manitiak tu. Air liua manitiak. Tapi tu batin tu, Pak. Ndak amuah buek-buek gitu doh. Ndak amuah buek-buek tu doh. Sahabat tu datang ka Persia, datang ka Syam, mandakwahkan agamo. Dek ibo. Ibo. Ah, Nabi Yusuf ko di dalam panjaro ko, ibo nyo mancaliak urang tu. Kalau dipaturiakan bangih, urang ko urang talangkang sadonyo. Kalau mangecek, ndak ado nan hormat-hormat gai urang tu. Yo, urang masuak panjaro mah ado nan elok-elok ngecek. Ndak tantu jo agamo lo lai, penyembah berhala lo lai. Tapi dek ibo. Ah, baraja awak mancaliak urang ko, ko tazkiyatun nufusnyo. Jo ibo. Mancaliak urang rumah, ibo. Ah, ko maha. Manyucinyo tu, ah. Paruiknyo lah gadang, lah hamil. Kajaan ajo manyuci. Ibo. Ah, ibo ko nan maha. Ah, jaleh nyo lah hamil, payah melo paruiknyo, tu nyasah lo, masak lo. Wak lalok. Kan kurang paibo, wak. Kurang atau ndak paibo, non? Ibo. Di Kamang, ruponyo bukan adat ya namonyo tu, kebiasaan. Ka nan balanjo ko ka pakan, pakan Salasa. Padusinyo nan balanjo. Awak bacubo dek balanjo. Ai, banu mana urang rumah ko, Sak? Nanti. Anu nyo, bamanjo mana urang rumah ko, Sak? Ruponyo itu komen urang. Emangnyo baa? Ya, ndak ado di siko balanjo laki-laki doh. Apo lai datuak. Oi, ndak bisa nah datuak ka balanjo tu. Hah? Iyo. Adilah, kalau di lua boleh lah. Tapi dalam rumah jan model tu nah. Kalau rumah kan ndak ado urang nampak lah. Ambo datuak, jan mantun lah di rumah tu. Suruah urang rumah, "Tolong angkek galon ciek dah." "Isa, datuak malu buliah angkek-angkek." Ajan. Dasarnyo ibo sajo. Ado anak awak jahek, ibo. Ado anak ko nan patuah, amuah bak jo awak. Ado lo indak amuah bak jo awak. Baraja awak, Pak. Ibo macam tu. Manangih mancaliak anak tu. Ibo awak. Makonyo Nabi salat malam baliau tu, manga tu, manangih sajo. Dek ibo. Ibo mancaliak umat ko. Doa baliau, jan sampai urang ko masuak narako. Ah, kalau lah bisa awak mancaliak urang ko jo ibo, ati awak gai elok dinyo. Jo pancaliakan gai elok dinyo. Yo, awak ibo mancaliak tu, pancaliakan elok, walaupun nyo alun taat ka Allah lai. Alun sumbayang nyo, alun. Pi dek anu, ibo awak dinyo. Tu, dek ibo tu pasampaian. Alah salat alun. Ah, sampaian saketek. Jan sampai tingga-tingga salat ndak. Awak dek ibo. Tapi kalau jo bangih, bangih ko yang ado di ati ko tadi. Caliak urang bermaksiat, bangih. Sagalo bangih. Jankan mancaliak urang ndak salat. Mancaliak urang nan salat sabangih jo. Dek adek bapaliaro bangih tu. Ambo pernah kawa lo masuak ka dalam aua. Dek lai bakupiah, lai bagamis nyo kan. "Assalamualaikum," cek ambo. Caliak nan ambo kateh ko. "Waalaikumsalam." Ani caliak anu. Ih, samo pangajian dek awak. Awak lah tacangang, sabab kok lamo na panjang na caliak. Dari ateh ka bawah caliak nu lah. Dulu, dulu, Pak, tak kini dah, dulu. Dia nan bapaliaro tu sangko buruak. Nah, sangko buruak se ati tu. Urang ko ahli bid'ah ko. Ko urang ko manhajnyo ndak anu ko doh. Ko urang ko, urang ko, urang ko. Buruak san. Mako sakatiko mancaliak jo pancaliakan tu buruak. Buruak pancaliakan dinyo. Jo mancaliak-caliak buruak. Jadi hati ko paralu. Mancaliak urang tu jo ibo, jo pancaliak-caliakan tu tahu urang ko mancaliak awak no jo ibo. Tu. Mancaliak kalau bangih di ati ko, tahu lo ati wak tu urang mancaliak ka awak jo bangih, kan tahu wak. Yo, awak baco assalamualaikum, kanyo mancaliak ereng sano ka awak. Di Jogja dulu, ambo ka Jogja, baco assalamualaikum ko, tapi awal-awal bana dulu. "Dalam rangka apa Anda baca salam ke saya?" cek. Awak lah takajuik lah. "Dalam rangka apa Anda mengucapkan salam ke saya?" cek. Pi awak lah takajuik tu pai saleh. Ndak talakik lo batanyo, bakok ngeceknyo di tu. Awak di nagari urang tu pai sawak leh. Waduh, tu jawek mode tu yo je. Dia di kampuang lah dah pernah mode tu lah dah, ento neh. Tapi kini lah mulai urang paham. Ternyata bukan seperti itu yang seharusnya. Mulai urang tahu. Ternyata dakwah tu memang harus dengan kelembutan. Ndak jo kareh. Jo lunak, mamasuakan raso. Kadang umaik ko, jaleh kaji ko salah. Salah kaji ko. Pi dek panyampaian jo lunak, tarimo lah dek urang. Ha. Tu kelemahan awak. Kadang kaji awak batua, pi dek jo kareh, ditulaknyo dek urang. Mako kini iyo baraja awak melihat dan mendakwahkan tu dengan kasih sayang. Itulah dakwah para nabi itu. Melihat dan mendakwahkan dengan kasih sayang. Kalau ndak ibo lah nabi tu, lai doa, masuak narako salalai urang. Panik no. Iyolah 70 kali dah datangi, ndak jo tu ado awak leh. Di awak je Nabi, di awak lu cubo. Talok ge di awak tu. Tapi dek jo kasih sayang, sayang nan balabiah. Ndak ado baetong lah bara kali datang tu. Ndak ado baetong lah bara kali urang ko manyakik-i awak. Ndak ado. Dek awak sayang. Mako inti kaji awak kini ko, Bapak Ibu yang dirahmati Allah, manakjubkannyo Nabi Yusuf ko, katikonyo dalam panjaro basobok jo urang-urang yang brutal-brutal lah istilahnyo. Di penjara yang paling, jadi penjara paling kejam waktu itu, yang diisi oleh orang-orang yang, istilahnya tu, memang para pembunuh isinyo, para ini, para itu. Gembong-gembong, si induak-induak angkangnyo, sadalam tu di panjaro tu. Ka situ Nabi Yusuf dikirim. Kalau lah jo kareh lo, beliau tentu ndak berhasil. Tetapi karena beliau mendakwahkan dengan kelembutan, berhasil dakwah beliau di dalam penjaro tadi. Berhasil beliau. Patuah urang ka baliau. Diambiaknyo ati urang tu dulu. Diagiah tahunyo, bahasonyo beliau ko bukan panduto, orang yang benar di ayat 37 tadi. Mulonyo urang manggalakan. Setelah melihat makanan nan datang sesuai jo carito. Oh, iyo ndak panduto urang. Dari wajahnyo memang wajah urang elok. Sehingga tertarik urang jo baliau. Yo, ambiak ati urang tu. Wak basobok langsuang sa badangkang sakali. Batunjuak-tunjuak ka nyo. Sakali tu sobok lo takajuik surang ko kan. Ambiaklah ati nah. Sobok partamo tu, minta talua awak lu kan. Ha, jo katan goreng. Jan kaji baco lu, minta talua lu. Ha, lah tasumbek rakuang no, carito lah leh. Ha, ndak ka ngecek-ngecek no leh laki awak sudah tu dah. Ko carito panjang, minum ota kariang sen. Ha, paruiknyo litak lo. Malah kadangan kecek awak. Itu paralu caro dengan kelembutan, dengan kasih sayang. Melihat, aku intinya, mancaliak urang tu jo ibo. Mako ati wak ko pun jadi urang paibo. Kalau mancaliak urang jo bangih, wak pun jadi urang pambangih ni. Kini tu, Bapak Ibu, ado yang ka ditanyoan, silakan. Karena lah syuruk, kita tutup. Subhanakallahumma rabbana bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.